Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá Ansar tonzim asé, Ruáingga Salvation Army asé, ibáre de asé de manúic ine beiman dhaker. Ar Ruáinggare beggúne estemal goitte goitte asól mazé yían ekkán hók hotá hoiyé. Ruáinggare 1942 lóti estemal goitte goitte e foijjonto ekkuare dec ekkuare hótom ói giyói. 28 lak manúic accíl de, kintu yá 1 lak 1.5 lak hanik asé né hone óibo. Yían hók hotá hoiyé. Monto ziyán Ruáinggar uggwá tonzim asé, Salvation Army asé, ibáre beiman dhake de yían, ibá nize beiman. Ítarare estemal gorí faijjé kiyá? Ítara beiman de, hétolla ítara estemal gorí faijjé de. Beimane ar zone beiman dhake. Tará Arkanor Ruáingga imandar no de hétolla, ítara ar zone hotá dóriyóre sola fore de, hétolla ítara to dec sára goijjé de. Zodi se ítara háram hálal sinito, ítara zodi se hé dur elóm ítara alem ókkole ítarare cíkaito, ítarattú Tungkinor hotá dóra no foitto, militarir hotá dóra no foitto, ARSA-r hotá dóra no foitto, LUG-r governmentor hotá dóra no foitto, Mog bagir hotá dóra no foitto, Islami Masor hotá dóra no foitto, ARSA-r hotá dóra no foitto. Tará nizor hotá dóri, tará ziyán bála rasta asé, yían tará tuaiyóre dóritto. Bade taráttu decóttu niyala no foitto. Añí honíke eno hoit fare, hoóde social mediar mazé hoóde tuáñra hoóde beci hoóde giya óiyo, giyan buddí beci óiye tuáñrattú, hoóde tuáñra decór baáre de. Añí aijja de ottór mazé dec beci cánti, sokun accíl ebbare. Honó hotá dóro no accíl. Kiyá baade, añára híya yó decór bútore 24 lak, 45 lak, 50 lak accílam. Decór baáre kessú accíl. Decór baáre hom, decór bútore accílam na añára beggún. Tuáñra, añára daiya baade 2000 salor zettór mazé aiccé, manúic endilla beiman ói giyói de tuáñra, tuáñra endilla tabbú ói giyói de, tuáñra Arkanor manúic beiman baade tuáñrar bútore iman nái de hétolla, tuáñrattú ekkuare aití, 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 ya, 24 lak, 50 lak manúicottú lak der lak ói giyói. Asó de híno, ze tonzimore beiman dhakor, tonzim híba táibo de tuáñra beiman óde saibá né? Ya tuáñrare Moge Kuran foribálla suzuk dibo, tuáñrare Moge de asé de Id goríbálla suzuk dibo, tuáñrare Moge matár uore loibo, tuáñrare Moge de asé de dhoóñr dhoóñr mosjid bañdí dibo, tuáñrare Moge de asé de dhoóñr dhoóñr madrasa bañdí dibo, tuáñrare suzuk gorí dibo, ál goríbálla de asé de goru dibo, háibálla de asé de bát dibo, solibálla thiañ dibo. Kiyá? ARSA-re beiman dhakibálla. Tuáñrare yá der de hétolla tuáñra ARSA-re beiman dhakor. ARSA montor geil de tuáñra, ó, 2012 mazé uá, tuáñrar maa boinaindor uore de asé de, Mogore tullí de, Mog Bormare tullí de, kiyá tuáñra engori de uá? Tuáñrattú monot nái ki niki, ó beiman ókkol? Tuáñra beiman ókkol, tuáñra beiman ókkolottu monot nái? Ó Allah, át tuli tuli engori diya, añí nize dekkílam bidiyur mazé. Ó Allah, tui uggwá de asé de, añárálla zodi se kafer di foros, añára kafer íbare somorton goijjum. Ó Allah, tui añáráre basaibálla uggwá honó bonda Arkanor zobinot di foros na. Añára de asé de íbare somorton goijjum. Héen hoilá de, e Allaye tuáñrar dua, hon maincór dua kobul goijjíl de, hétolla bóli tuáñrare basaibálla Abu Ammar accíl to. Ya Abu Ammar tuáñra beiman banaiyó. Abu Ammar beiman de no, tuáñra beiman de. Tuáñra nize hók hotá hoóro. Añí yián, añár hotár mazé beggún tuáñra faiba de ki, beggún Allar hotá. Ze maincóttu ar zonor hotáre sola foré, ar zonor mocuwarare sola foré, manúic íba honóttor mazé, duniyair mazé cánti gorí soli no faré. Gór híyan cánti gorí soli no faré. Maincé mocuwara ókkol de, mocuwara ókkol dile tuáñrttú mocuwara fúna foribó. Fúni baade tuáñrttú gom laile loiba, gom no laile incállah añáre Allaye salaibo. Tuáñr mocuwara tuáñrttú sola foribó. Te zibáye beiman dhakor, 2024-ot aiyóre ítara Bormar militeri dalali gorór buli hoór. Tuáñrare 2016, 2017-r mazé Bormar militeri dalali gorór de, tuáñrar maijjé dóri aitté. Baade yade asé de ítara nize Bormar dalali gorór buli hoór. Bormar militeri dalali goijjé de Abu Ammare, tuáñrar átor mazé foman táile do. Aññí yó ítare munafek hoiyúm. Aññí yó Abu Ammarore munafek hoiyúm. Zodi se Bormar militeri dalali goijjé de héndilla ekkán awaz faile, Bormar militeri dalali goijjé de héndilla ekkán córiyotor baáre Allaye ejazot diyé de, yar baáre íba ekkán ham goijjé de héndilla zodi se tuáñra honó ekkán foman fót dóile, tuáñra foman yían do. Ende mukór uore de asé de beiman no dhaikkó, beiman tuáñra. Tuáñra táiyo de decóttu. Híba decór bútore góille de, Ibá decór bútore goillé de, tuáñra decóttu gáiyo de. Tuáñra beiman. Tuáñra beiman de. Tuáñra beiman dhakibálla buli, tuáñrare Moge estemal gorédde. Tuáñra Mogore zer fuain di diyóre thiki roiyé de eçé. ARSAre ducmon banaiyóre tuáñra eçé thiki roiyé de, tuáñra gom gorí thiki roiyé de no. Tuáñra ARSAre ducmon banaiyóre Mogor mazé thiki roiyé de, Moge saá de yián. Ya tuáñrare beci ador muhábbot goríbo. Ya ARSAre gali guli goríbolla, ARSAre gali dibálla buli tuáñrare ador muhábbot gorá foredde. Ruáingar de, endilla gorá fare. Nizor zer fuain uddá de asé de Mogore di fele. Ruáinga de deri. Ruáinga de deri. Ruáinga ye de de. Gela Ruáingar alem ókkole, e mosóte de asé de hoódde no niba. Zalem, gura zalem, ítare ze mole hoó, ze nize yó zalem. Mosóittare ze honíkiye mole dhaki óle zodi ze, ítar somalosona goré dóle, íte nize yó zalem. Iliyas Cere honíkiye mole dhaki óle zodi somalosona goré dóle, íte nize yó zalem. Iliyas Cere Iliyas hoó foribó. Mosóittare mosóitta hoó foribó. Kiyá? Ítara Allar elómore de asé mockari banai de tolla. Allar elómore besakina banai de tolla. E mosóitta liyare, e Iliyas Cere loi, e Ruáingar de asé de, Ruáinga decóttu ekkuare hótom gora faiyé de ine. Aijja e Busidongor gulamor bacca ibá aró honnúa to no sinir, hon beiman to no sinir. Íte de asé de, hoitó zutiyé de kiyólla hoór né? Kessú ARSA sapotar maincé militeri tarik goitté goitté, yián de asé de aijja militeri, Ruáinga militeri luwal de asé de, saf goijjé goi de, Ruáinga saf goijjé goi de. Iín ARSA sapotar maincé goijjé de zodi. Militeri tarik goitté goitté, militeri hun lagai diya foredde, hotá ala añáttu yó niyolibo betala. Betala hotá ala zubanottú añáttu yó niyolibo. Kiyá hoór né? Foman sára de asé de, uggúa maincóre de asé de. Héne de asé de beiman dhakon. Tuáñra kintu Ruáingar ín beggún beiman. Tuáñra nize foman goró. Kiyólla tuáñra dec sáijjo de kiyólla beggún maincór hotá fúni. Kiyé Tungkilor hotá fúinno, kiyé Abdul Rasitor hotá fúinno, kiyé Kuñir Selenor hotá fúinno, kiyé Basimar hotá fúinno, kiyé Basimar fuar hotá fúinno, kiyé Daktor Yunusor hotá fúinno, kiyé Mastor Nur Salamor hotá fúinno, kiyé Abdul Rasitor hotá fúinno, kiyé Arusor hotá fúinno, kiyé Arunor hotá fúinno, kiyé Mokbagir hotá fúinno, kiyé militerir hotá, tuáñra beiman. Maincé zettór mazé hétor dhoilla maincór hotá fúne, manúic ín beiman. Abu Ammar Ceraf Allar hotá fúinne de. Íbattú Arkanor zobinot zaa no foitto. Añí Kuranor ayat no forir. Montor ín beggún Kuranor hotá. Tuáñra hotá ín cúñço gorí thaijjo, cúñço gorí no thaijjo. Ín mockajja hotá no, ín hádisor hotá no. Fottíggua hotá ín Kuranor hotá. Fottíggua hotá ín Kuranor hotá. Abu Ammar honnúa kiyór hotá no fúne, Ceraf Allar hotá fúinne de. Aijja íbare beiman dhakon. Ruáinga beggún beiman. Alem óite, moloi óite, jeneral cíkka óite, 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 óite. Beiman ókkolottu dec sára foredde. Iman asé de íte ducmon loi mukabela goittó zade. Zibáttu iman asé, tuáñra íbare beiman dhakor. Kiyólla? Allaye Kuranor mazé 1444 bosór age hoói diyé, يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم. Hóde ítara ar zonore thokaibálla buli iman ainné buli hoiyóre, tara hóde ar zonore thokaibálla buli kucíc gore. Tara de asé de nizor thokar mazé ítara hóde nize baze thokat fori zagói. Beimanir mazé hóde tara nize fori zagói. Kiyólla tara hóde ar zonore dókabazi dibálla buli, dókabazi goríbálla buli iman ainné buli hoó, tara dókar mazé tara fori zagói. Yá Ruáinga dóka, Ruáinga fori goi. Allar Kurane sabut dedde tuáñra beiman diyan. Allar Kurane sabut dedde, Háfez Atullah sáb imandar diyan. Tuáñra Ruáinga beggún beiman, ibare sabut ar goijjó de ino, ibare sabut ar no goijjó de ino, beggún beiman ebbere. Tuáñrare Allaye beiman hoódde. Ibare Allaye imandar hoódde. Hoódde ze maincé añár gulam boniyóre ham goríbo, manúic íba hoóde imani ham goríbo, íba hoóde moidanottú honódin no zaibógoi, sabet kodom tákibo. Hoóde yián hoóde muúmenor sifot, imanor sifot, tokowala iman íbar yián. Allaye manúic íbare tokowala yián hoódde. Kiyólla? Manúic íba moidanor mazé sabet kodom asé de tolla. Tuáñra honómikká sabet kodom nái, tuáñra ek házar maincór hotá dóri dóri, beggún maincór hotá dóri dóri, tuáñrare eén gorí 9 October lóti aiccé añí Hono video gorí ore foóñsai no fari buli tuáñrar hañsé añár hotá no foóñsai de endilla eggúa asé niki? Añár sóitar mazé añí tuáñrare ek hotá mana goijjí de nái? Tuáñra honikor dalali no goijjó, tuáñra honikor dalali no goijjó, tuáñra Allar dalali goró. Te tuáñrare maincé, tui nize hoódde, zibá beiman dá gorí ibá hoódde, hoódde añáre hár ki hoódde estemal goitté goitté añárar manúic sák gorí félaibo. Tuáñra estemal óiye kiyólla, tuáñra beiman de hétolla. Tuáñra beiman de hétolla, tuáñra maincór hotá dóri estemal óiye de. Abu Ammarore Arkanottu hótom gorí no faro kiyá, íba imandar de hétolla. Incállah, bana besi betáibo diya. Tuáñra Mondu buzí to zin asó, inot zaiba goi, dóngco ói zaiba goi, tuáñra zettór mazé, tonzim ibáre zettór mazé beiman banai, beiman banai falla, beimani hotá zettór mazé zubanottú nelaiyó, tuáñrare ar Arkanor mazé asó de inore thík no dibar lagi. Keéngorí Allaye fúraibo de Allah, Allah porikolpona beci zane, ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allah beci, Allah inor de asé de porikolpona Allah zane. Te duril buzibar zole acá gorí, آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe my YouTube channel.